bong rumoh, neutok-tok pintoe, malam neuwoe, teulat neuwoe. Rasulullah teulat woe kon karena ini itu. Rasulullah teulat woe karena bak neupeurunoe keunan sahabat-sahabat. Tok-tok pintoe. Rasulullah tok-tok pintoe, hai mak, meubaca lam hadis-hadis. Hampir saja tidak pernah kedengaran begitu lembut ia menggedor pintu rumah istrinya. Watèe nyan Rasulullah keuneuk giliran woe ngon Siti Aisyah, tok-tok pintoe. Teungku, linto lôn cukôp raya, siwatèe tok-tok. Kadang ka na jaroe gaki. Rasulullah neuhôi peurumoh, "Ya Humairah." Rasulullah jarang that-that neuhôi nan nama peurumoh. Rasulullah sering kali memuji istrinya. "Wahai istriku yang putih kemerah-merahan." Neupujoe peurumoh. Neudok, neutok-tok pintoe keudua. "Ya Humairah." Neudok, keulhèe. "Ya Humairah." Rupanya Aisyah ka na brat that deungoe. Ikeue pintoe lagèe nyan hai mak, neubuka jari dak, neubuka surban. Rasulullah neuleueng, neuéh keu pintoe. Nyan meutuléh lam akhlak hadis Nabi. Dum nan geuakai. Aji nyan jitunyok jaroe pat na linto nyang woe rumoh, tok-tok pintoe hana ibuka rumoh, ibloh hana bajèe hana ileue. Nah, nyoe na nyan aulia ureueng. Rasulullah neuleueng, tiba-tiba Aisyah neubeudôh. Aisyah sadar beutôi Rasulullah itu pulang telat bukan karena ini itu. Kon lagèe linto tanyoe woe telat, cit gara-gara tujoh manusia harimau. Uroe nyoe kana filem baru, ih, seurem. Rasulullah neubuka, neutok-tok, neuék. Tiba-tiba hai mak meutuwah ureueng chik asoe syeuruga. Neubuka teuk pintoe Rasulullah, neusilak ija gorden. Bak deungon Rasulullah ka teuéh pintoe, hana sampoe pintoe. Neutôp droeneuh ija surban ija rida. Aisyah pun bagah-bagah neubuka pintoe. Neupeugah Muhammad bak babah Nabi, "Peue jaga peue neukheun Aisyah, lôn lakèe meu'ah teulat lôn woe." Neuseuôt lé Aisyah, "Kon droen Muhammad salah, tapi peurumoh droen teulat jaga. Lôn lakèe meu'ah cit lôn, wahai Rasulullah." "Tidak, Aisyah, bukan engkau yang salah, tapi Muhammad ini lambat pulang. Maafkan Muhammad." "Tidak, ya Rasulullah, bukan engkau yang salah, tapi istrimu." "Tidak, Aisyah, suamimu." Meudawa, meudawa lakèe meu'ah. Nyan ciri-ciri ureueng hebat, ureueng nyang lakèe meu'ah, meunyoe meurasa salah. Ureueng hebat kon nyang pakai jas. Ureueng hebat kon nyang raya pruet. Iya, itu hebat. Apanya hebat? Pruetnya mungkin hebat. Ureueng rayeuk kon nyang keunong jas, ureueng rayeuk kon nyang keunong pangkat anggota ini itu. Bukan. Iya rayeuk, apanya rayeuk itu, éknya raya. Ureueng hebat, ureueng gèt akhlak. Jadi keuchik salah geudong pidato keu rakyat, lôn salah, lôn lakèe meu'ah, ka lôn peulumpèe gampông. Maksud, ketua pemuda salah, ibeudôh, lôn lakèe meu'ah. Pakon wahai pemuda-pemuda, lakèe meu'ah. Bak timang ureueng-ureueng droe lôn, lôn hana meukawen. Nyan payah kui salah. Tapiléh ketua pemuda idola awaknyan. Merasa ada ketua pemuda, hana meukawen. Sebab ada yang merasa muda, tidak merasa tua. Belum. Tinggal je dah bincang. Orang hebat seperti Rasulullah itu. Rasulullah pernah neuwoe. Tok-tok pintoe. Pernah neuéh di pintoe. Ini bukti akhlak Rasul hebat. Rasul pernah neuwoe. Watèe neuwoe, cok woe timang pintoe teuhah. Deuh bayang lam kitab hadis, bayang Aisyah u luwa. Aisyah geudong likot pintoe. Rasulullah neujak ngon baju. Deuh neungieng bayang Siti Aisyah, tujuan Aisyah dong likot pintoe. Keuneuk peukeujot Nabi geutanyoe. Nabi geuteupeue na ureueng likot pintoe nyang keu peurumoh, pat geuteupeue na bayang tu. Tapi Nabi tanyoe ureueng geuakai. Pura-pura neukheun saleuem neublah pintoe, neukheun saleuem. Pintoe peulan tapi pasti dia dorong. Pakon, peurumoh di likot. Ban blah pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neugrob Siti Aisyah, neupeukeujot Nabi. Nabi tanyoe teugrob. Pakon, pura-pura teukeujot, keupeue, nak seunang peurumoh geuh. Nyan dum geuakhlak geuh. Beutôi tiba-tiba geuwoe nyoe singoh uroe, bu keuchik likot pintoe meusoe, beutôi tak? Jak peugah lom Aisyah lah. Beutôi nyoe, pukul pak keuchik lom, pukul pak keuchik lom, meu'ah tabungéh. Nyang saboh contoh nyang terkenal-terkenal mantong. Singoh uroe pak keuchik, geudong peurumoh likot pintoe, keuneuk peukeujot pak keuchik. Kira-kira peue keujadian? Oh, lagèe lôn pike cit keujadian. Bang ngieng peurumoh likot meunyoe linto tanyoe. Geudong pintoe geuteuga geuduek. Lam kelas tu meutipék peurumoh. Beuet ni kita dalam PMK dalam meutipék. Lom peurumoh ka tuha. Kulét ka trok, mata ka lhok, usôk ka lam, benti bèk phom tom-tom beumasam. Takot goe dan taôi bipok di brek gigi. Nyoe jameun nyoe romantis sangat. Rasulullah pernah neuwoe, neupajoh sie unta lam cupée laén, cukup ingat lé lôn. Hai lam kitab ingat tu. Jika tapeugah sejarah Nabi, sang-sang Nabi peue tu. Hai lôn nyang pernah cit romantis, saboh boh u, dua boh pipée. Nyan kon romantis, nyan kriet geukheun. Na ureueng hana pipée, geujilok dak-dak keunan tanjong. Na ija abéh igu. Rasulullah geucok mi cupée bunoe neupajoh, teuk si tinggai luwa nyoe. Geucok lé Aisyah neupajoh. Atai keulhèe geucok lom lé Aisyah neupajoh. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, Aisyah, bèk tapajoh sie nyan." Neupeuyö geucok Aisyah. Aisyah geucut bak babah geuteukeujeut. "Pakon Rasulullah, pakon?" "Pakon, pakon. Ka tanyong ilèe bak lôn, hai Aisyah. Bèk langsong-langsong meu'en pajoh." Tikhan ka itamong lam takue Siti Aisyah, ka iceureuna lé usus-usus nyan. Tinggai seuparoh. Neujok keu Rasulullah, "Ini ya Rasul." Neucok lé Rasulullah, "Bismillah." Neupajoh keu Rasul. Aisyah tanyong, "Bunoe neupeuyö lom, pakon neupajoh inoe, ka neupajoh?" Neuseuôt lé Rasul, "Alah Aisyah hai, rindu dan hawa Muhammad nyoe, pajoh kutai pajoh lé peurumoh." Nyan dum romantis Rasulullah. Idon jameun watèe ék peulamin nyan romantis. Karena watèe neuduek teungoh poto, neucok sendok idon neupeugah lam babah linto. Linto keuliléng hana sendok nyang na u dodoi. Cok u dodoi meuham lam babah droe keujeuet. Nyang keujeuet kita survei bibi raya bibi ureueng nyan. Nyan Allah jilok u dodoi dalam. Jameun ban-ban meukawen glah mama papa. Tapeuet poh sinyak mama-mama papa lam lampôh jak watèe hipeue. Neuk cok glah tanyoe lé lakoe, stop. Bèk cok-cok glah lôn, glah maséng-maséng. Brokon, brokon cit jinoe hanjeuet. Pakon jinoe hanjeuet, kon TBC bah. Meunular nyan. Bah maté kon sidroe, maté kèng-kèng. Ulôn su batuk lakoe meugok-gok rumoh Aceh. Ada deungoe su batuk teukeujot, teukeujot. Kuh, kuh, kubu. Kuh, kuh, kubu. Lakèe kuh. Nyoe jameun romantis sangat. Ada ngadun iduek ilukik-lukik pitôi kalon droe kan. Ini mang ayah unu keupieng-pieng ikheun lé ada bak dun. Abang, abang, mak geutanyoe pakon meunan lé ngon ayah lagèe Tom and Jerry. Hana akhlak. Bak beuet-beuet uroe Jumat na lôn seumeubeuet, na ureueng inong teumanyong. Ilôn teungku pernah lakoe lôn geubeudôh, geututok jaroe geutulak ulèe lôn. Hon geutulak. Jadi buka nan seuôt hana teungku. Lôn kheun sagai. Peue neukheun, lôn beudôh, putra cit nyoe punggong. Ka parah lakoe, parah awaknyan lom. Rasulullah jangankan geutulak ulèe peurumoh ngon kata-kata kasar hana. Inilah Rasulullah, memang benar-benar bagus dan bijaksana akhlaknya. Maka wajar Rasulullah itu panutan, maka wajar Rasulullah itu tuntunan, maka bak Rasulullah itu na uswah, na contoh, suri tauladan tentu bagi umat-umatnya. Islamlah dia yang bukan Islam saja kagum kepada Rasulullah. Sehingga ngon Rasulullah ini, itu bit hadis-hadis laén, pesan-pesan laén keu geutanyoe dumnoe. Sehingga neukheun lé Rasulullah lam sebuah hadis. Ka lôn peugah inoe. Gohlom cit sapeue tan lôn peugah inoe. Peue neukheun lé Rasulullah, "Inna asyaddan nas azaba yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Nyang phon tamong syeuruga, nyang phon tamong nuraka, nyang paleng teuga neusiksa, nyan keuh ureueng agam. Ureueng agam nyang na itong balèe, nyang na di panteue, nyang na bak-bak binéh rinyeun, nyoe ureueng agam nyoe paleng teuga neusiksa. Kheun Rasul, soe ureueng agam nyan? Bak ujong matan hadis neukheun, "Man jahala ahlahu," nyang ubah aneuk peurumoh bangai bak agama. Nyan ureueng agam nyan phon nyang geujulok lam nuraka. Sabab meunoe hai mon, tugaih peuriksa seumbahyang droe kon teungku, kon gurèe seumeubeuet, soe cit teungku i rumoh, linto droe. Man teungku linto lôn, jangankan jeupeuriksa seumbahyang lôn, lôn dah peuriksa seumbahyang gobnyan. Nyan hana pih sigoe-goe tinggai dia. Tugaih linto untuk peuriksa ci seumbahyang. Ci kheun doa iftitah, Neupraktek keudroe Allahu Akbar kabira untuk bak innas salati. Payah peugah linto nyan kon innas, tidak ada tasydid pada sa. Jangan innas, inna. Pulang keu linto, nyan tugaih linto. Inna salati, neukira, wa nusuki, wa mahyaya, wa matiti, takan. Sebab nan ngerti droe. Tugaih lakoe untuk peurunoe. Watèe geuruku peurumoh seumayang, ipa lukôm. Deungoe beugöt, ipa lukôm. Nyan ruku. Meunyoe deuh kulét jaroe nyan éh nyoe. Nyan bak ruku, deuh lagèe nyoe. Nyan kulét bak ruku nyoe éh nyoe. Nyan seumayang droen batin. Andai kata iglib lé ureueng rot yub, deuh batin. Hana soe glib teungku, meunyoe mak bangai, meunyoe iglib. Meunyoe na ureueng glib, bak ruku, ipa lukôm, deuh kulét-kulét takue, deuh kulét-kulét nyoe jaroe. Nyan seumayang batin. Meunyoe kamoe ureueng agam hana batin, maksud seumayang cuma balèe. Nyan ahli balèe ka roh-roh. Kamoe seumayang sapeue hana meusu yub. Ibeudôh aneuk miet bak nyang ka glang-glang keumawe yub. Mingin teuk, oh, boh bèe. Ureueng agam hana batin, beda ngon ureueng inong. Nyan pun payah meurunoe. Nyan bak duduek neubaca doa tasyahud, nyan mandum ureueng agam peksa. Rabbighfirli warhamni wajburni, takan. Padahai nyang tuléh wajburni, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang lôn, wajburni, nyang beutôi wajburni, neutôb aéb lôn. Karena hana neumeurunoe, lôn meukheun wajburni, dubur nyan punggong. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang lôn, wajburni, neutôb punggong lôn. Nyan ureueng neutôb aéb lagèe tu. Hana pakai lé. Nyan wak hana meurunoe. Bèk ilèe mi na beuet inoe. Uroe peue? Nijak nyang na tau. Nyan tugaih lakoe, dong bak teumpat udhu. Tanyong hét pajan putôh, pajan suci, bunoe leuhô, bunoe asa, bunoe meugreb, bunoe isya. Nyan payah kada seumayang u likot seukian watèe. Nyan tugaih lakoe. Kareuna lakoe han mampu, maka payah hôi teungku untuk peurunoe. Kareuna han mampu, payah jak bak beuet. Meuhan lakoe-lakoe nyan nyang geujilok singoh lam nuraka. Nyan kheun Nabi, deungon na maulid pih tateupeue ubena peusan-peusan Rasul. Sehingga geutanyoe ka waspada dan mawas diri. Awwalu ma tus'alul mar'atu yaumal qiyamati an sholatiha wa an ba'liha. Teusambong hadis. Nyang phon-phon neupatroe lam nuraka, nyang paleng teuga neuseksa bak uroe kiamat bunoe ureueng agam. Nyang keudua, ureueng inong. Ureueng inong phon-phon neupareksa teungoh uroe dudoe, nyan keuh dua boh. Meunyoe seulamat dua boh nyan hai mak meutuwah, ka keuh tamong syeuruga. Meunyoe dua boh nyan meuteun, ka keuh lam nuraka. Bye-bye. Peue dua boh phon geupareksa? An sholatiha, seumbahyang. Nyang bak nidong bunoe, neupakèk lukôm, ngieng keunoe beugöt nyang dara-dara. Nyoe bèk ilèe, dulu tuha bak ikôt, dulu tuha dara-dara awai pun. Oh, neupakèk lukôm hai mak meutuwah. Nyan neupakèk mukena, kon deuh kulét keueng nyoe. Na deuh peue hana ilèe, lagèe peugah bak jeunazah. Nyan kulét keueng nyang bak lukôm. Nyan beumaté ma nyang sah seumayang. Peu kheueh ma dong, peu kheueh ma tuha maté. Beutarek inoe keunoe, nyang keujeuet imudi nyan, bak mudi sama langan. Ureueng inong pakèk lukôm, meunyoe nyang paneuk meucuk, iyue. Nyang mandum lé abu, geupeurintah lé gurèe-gurèe, geutôb keunoe. Nyan dum geutanyoe bah hana tapeurunoe seumayang. Meunyoe nyan seulamat, nyan keuh uroe keulapan pih maté nyoe. Di kamoe maté peurumoh, uroe keutujôh pih kamoe ngehé. Hana nyang teuklik ban trok 10 thôn, hana nyang teumo trok ban 50 thôn, hana. Tapi susah-susah lam ureueng tipak meuploh-ploh thôn. Meuribèe-ribèe thôn, gohlom jak bangkét bak padang mahsyar. Meuribèe-ribèe thôn, gohlom jak di ateueh titi geupareksa 2000 thôn. Saboh poh, tujoh boh poh, 17.000 thôn. Meuhan apa-apa ureueng dong. Ngon teungku tapeugah ngon ureueng-ureueng nyang na bu. Pakon dia mampu membimbing kita dunia dan akhirat. Bèk na sipike ngon teungku nyang susah. Hana hai mak, adoe ho nyang dara-dara. Hana. Memang kamoe teungku-teungku kadang-kadang ngon seudeukah droe bacut sapat bak dakwah. Tapi meunyoe lôn peugah lagèe nyan na kegiatan uroe-uroe. Kon jak mita seudeukah ngon dakwah, itu bèk sampung. Bèk enteuk dari idéh lôn jak padub ibi seudeukah, bukan idéh daerah nyoe seukian. Nyoe jangka padub ibi nyan. Hana lôn. Dari idéh neubeudôh dua pemuda Pak Keuchik, neudeungoe beugöt, mandum mubacut tan seuseuneh lam ulèe lôn, pike keu seudeukah droe. Mubacut tan lôn pike, sabab lôn teupeue lôn, trok lôn keunoe ka na ureueng pike. Hai ka na panitia, lôn peugah pike bahang sagai. Oh, teukeudi memang hana bri seudeukah, ho, Teungku Haji Fauzan, neuingat beugöt. Maksud teukeudi hana bri na beungèh Teungku, hana. Jadi Teungku ijah sagai. Nyan lôn woe bagah-bagah, nyan han jan trok rumoh lôn upload status. Bunoe lôn dakwah di Jangka Paya Bring, hai bri seudeukah. Ubé na pendakwah-pendakwah bèk kajak keunan, nyan putéh-putéh lhok kuduk nyan. Lôn bri peumaséh keu ngon bèk trok bunoe meuseujid. Dakwah sabe-sabe keudroe-droe putéh lôn. Bèk jak peugah awak utu lé deh, awak pit hana. Nyang lhok kuduk tiep tanyoe. Malam Baroesa nyoe, teumasuk malam tanggal 29 nyoe, di Padang Tiga lôn pidato, bak gampông Meunasah Sing. Nyan hinan nyoe meunoe dakwah inoe, bak tamong idéh ka ipeugah umbu-umbu lewat Sigli nyoe. Ka ipeugah umbu-umbu, tapi keh idéh dakwah, padahai nyoe, teugasing-gasing ureueng Sigli. Ipeugah lé ureueng, teumasuk camat nyan nyang kheun, lôn deungoe ngon punyueng. Teugasing-gasing kamoe ureueng Pidie Teungku, kamoe 10 boh manok peurumoh, teugasing-gasing. Tapi alhamdulillah Teungku, hana ureueng nyang 10. Leubeh. Awak kamoe Teungku bak Pidie nyang woe dua uroe, uroe raya puasa ngon uroe Molod. Meunyoe han meuteumé woe uroe Molod Teungku teuklik sideh, meukirém beulanja keu ureueng gampông. Meunyoe uroe raya jih hana teuingat kamoe Teungku, Molod ngon puasa, puasa ngon Molod. Nyan dum juga bak ilmu Molod. Nyang keujeuet bèk ka peugah lagèe awak blah deh ka. Dai droe lagèe awak blah nyan. Ngon ureueng buet meunyoe ka. Dapatkan kebahagiaan ada bersama-sama orang-orang yang berilmu. Nyang penting na soe peubuet, na soe peurunoe. Nyang nyan keuh beugöt hai mi. Rasulullah pernah neuwoe, neujak bak rumoh Siti Fatimah. Nyan neujak bak rumoh Fatimah, neutok-tok pintoe bak masa nyan. "Fatimah, na i dalam?" "Na, Ayah." Neugeubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe, hai mak meutuwah, Fatimah teungoh geuklik rot ie mata. Cukôp brat weueh Fatimah bak masa nyan. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai Fatimah, pakon kamoe? Pakon taklik? Peugah peue nyang peugah gata, peue nyang peugah gata seudeh?" Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah, neungieng ayah hai, geupeuleumah teuk jaroe." Rupanya hai mak meutuwah jaroe Siti Fatimah jibeudôh boh kumbong. Karena terlalu lama bak geugiléng gandom. Sabab watèe nyan gohlom na blender. Geugiléng teupông. Neukheun lé Fatimah sira deungoe, "Ayah lôn nyang mulia, neungieng jaroe lôn keumuen, nyoe wak lôn puta, brat that-that lôn puta gilingan gandom. Ayah, meunyoe meurumpok lakoe lôn Ali, tulông peugah siat bak Ali, Ayah, yue mita lamiet, yue mita peubantu, keupeue nyak na muphui bacut buet lôn. Nak tulông lôn, nak soe giléng gandom." "Oh meunan Fatimah, nyoe, sabab neungieng ayah, meunyoe hana lamiet, hana peubantu, neungieng jaroe lôn ibeudôh keumong-keumong, ya Rasulullah." Geuklik Fatimah hai mak, neucok jaroe Rasulullah neupruh, neucom jaroe Fatimah. Neukheun bak Fatimah, "Hai Fatimah hai, tangieng keunoe." Neucok teuk giléng gandom nyan hai mak, neuputa. Sira neuputa neukheun lé Rasulullah, "Hai giléng gandom, taék saksi." Ngon idin Allah hai mak giléng gandom nyan ipeugah haba, "Demi Allah, hana Tuhan seulaén Allah. Muhammad, lôn ék saksi, gata rasul lôn, rasul Allah. Gata peusuroh Tuhan. Muhammad, hai Fatimah, deungoe beugöt, nyoe Muhammad nyoe rasul Allah, na neusabda." Ikheun lé giléng, hadis Nabi, neukheun, "Soe nyang rhah bajèe lakoe, soe nyang taát keu lakoe, ikhadam keu lakoe, irhah bajèe, peue-peue nyang iadèe, nyan mandum nyang ilôh lé lat mata kayèe batèe, teumasok eungkôt trok lam laôt, laôt raya, mandum diistighfar, ikheun astaghfirullah, ureueng inong nyang rhah bajèe lakoe." Pat tuléh lam kitab Uqudul Lujaini, karangan Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Inan ilôn, hanjeuet baca, dibaca bak ibu. Bah hana balek jih. Teusambong lagèe nyan, "Wahai Fatimah, sidroe ureueng inong icok aneuk iseumanoe. Nyan pahala sigoe seumanoe aneuk santeut lagèe meuseudeukah 1000 boh bajèe keu ureueng tulông." Meuho surah nyoe. Meuho surah, nyan pahala tanyoe seumanoe aneuk. Nyan ini meunyoe teupeue dubnoe pahala, nyan singoh lam ayôn aneuk neucok nyang seumanoe teungoh-teungoh di. Sidroe ureueng inong meunyoe maté, ikheun lé lakoe watèe maté peurumoh, "Ya Allah, lôn rida keu peurumoh lôn." Nyan ureueng inong meunyoe bulat tamong syeuruga. Sidroe ureueng inong beuladih nyan. Itaát keu lakoe, itakdém keu lakoe, ihoreumat. Nyan iji santet pahala. Lagèe 1000 goe jak umrah, 1000 goe jak haji. Sidroe ureueng inong, icok minyeuk ôk, iupi bak ôk lakoe, neudeungoe beugöt teuk neuwoe neuupi. Nyan woe neuupi laju, papai meunoe. Nyan pahala jih, digugurkan dosa 1000 boh, geuangkat pangkat 1000 goe. Sidroe ureueng inong icok gunting, ikoh ukèe lakoe. Nyan peugah bak jih, dosa jih geupeuamphon ubena lé Allah, geutuléh nan peumudah bak catatan siratal mustaqim. Nyan hemat, nyan barô koh ukèe. Kon lom takoh takue. Bak ujong geutuléh, sidroe ureueng inong nyang cok péng lakoe, nyan nyang lheueh. Nyang cok péng lakoe hana lakèe jih, nyan dosa jih santet dosa, lagèe dosa 70.000 droe pancuri. Nyan malam nyoe na kawan. Mah hana lé-lé neutui droe ék bloe kulkas. Nyan woe teuk lakèe tobat bak lakoe, meu'ah teuk bang. Teumasuk lôn nyang cu-cu péng droe. Na lé tacu hana 5.000 sagai. Trép hana trép lapan boh sinyak. Dapat-dapat, darap tum. Reutôh-reutôh juta jih. Nyan buet teuh. Jadi lakoe nyoe kana ureueng inong nyang lakoe jak manoe. Peurumoh buka dompet, geucok linggih, geusungkét, dari péng. Nyan ureueng inong nyang geusiksa lé Allah nyoe. Pakon? Gob hana lakèe jih. Jeuet cok péng lakoe. Pat hadis, pat dali. Hindun binti Utbah. Geucok péng lakoe Abu Sufyan lam kitab Ihya geutuléh. Geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn Hindun, peurumoh Abu Sufyan. Lôn cok péng lakoe, ék dosa?" Geutanyong Rasul, "Na ijok raseuki gata?" "Hana, kok prit lakoe lôn. Duek na tacok, lôn cok keublah pajoh sagai." "Ah, meunyoe cok keublah pajoh, nyan hana dosa." Amoe surah bu. Ilôn kon blah pajoh, blah keujét-jét. Nyan dum-dum meutuléh. Luar biasa. Nyan pih nyan hana tabeuet, hana meurumpok. Bang ka tabeuet-beuet, insya Allah ka meuteumé. Deungon na maulid hai mak meutuwah, maka sadarlah betul kita, inilah Rasulullah. Maka hai mak meutuwah, beujimot-jimot neujak beuet. Meunyoe kon jinoe neujak beuet, ka pih rugoe seulama-lamanya. Sebab lam Al-Quran, surah Az-Zumar ayat 9, Allah berfirman, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Adakah sama, duhai Muhammad, orang-orang berilmu dengan orang-orang tidak berilmu? Geutanyong lé Allah, "Hai Muhammad, na sama ureueng meuileumèe ngon ureueng hana ileumèe?" Jawabannya, tentulah tidak sama. Ureueng meuileumèe, hai mak meutuwah, jangankan uroe dudoe, lam donya kon ka tangieng nikmat neubri lé Allah. Ureueng-ureueng nyang hana ileumèe, jangankan uroe dudoe, lam donya kon ka meuri apu-apa. Maka butuh keupada jak beuet. Sehingga na lam hadis, "Talabul ilmi afdalu indallah minas sholati was shaumi wal haji wal jihadi." Soe nyang jak beuet di sisi Allah paleng hayeue, leubeh hayeue daripada puasa sunat, seumayang 1000 boh rakaat, jak haji meuploh-ploh goe, jak jihad muprang meuploh-ploh goe, padahai puasa meuploh-ploh, meuribèe-ribèe puasa, seumayang meuribèe-ribèe rakaat. Jak haji meuploh-ploh goe, jak muprang dum meuploh-ploh goe, bang peuet boh buet nyan buet paleng mulia. Tapi bak sisi Allah nyang paleng mulia, cit tok mita ileumèe. Nyan nomor peurtama. Sebab meunyoe tan ileumèe agama, ubena ibadah-ibadah nyang geutanyoe keureuja hai Abu, ureueng chik nyang mulia, ka keuh han sah. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Dan tiap-tiap yang beribadah tanpa ilmu pengetahuan, la tuqbalu, maka ibadahnya akan sia-sia, hana tueng lé Allah. Nyang keujeuet neukheun lé Nabi, hana deungoe lé lagau. Faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin. Satu orang alim itu lebih sukar digoda oleh syaitan daripada 1000 orang ahli ibadah. Na 1000 droe ureueng jeuet seumayang, na 1000 droe ureueng jeuet ahli ibadah. Ngon sidroe ureueng malém nyang hana mupat leubeh, sabab leubeh ureueng malém sidroe nyan keutimbang 1000 droe ureueng ahli ibadah. Nyang keujeuet Abu, ureueng chik lôn peumulia, toh ék ureueng malém ngon seumayang ureueng jahé 1000 goe, göt toh ék ureueng malém. Teuma kiban toh ék dikeue, teuh uyuek banyak. Toh ék banyak saban lagèe toh ék tanyoe. Tapi karena na ileumèe bak toh ék, maka pahala nyan luar biasa. Seumayang ureueng bunoe ureueng jahé hana ileumèe, adak teuga that ibadah pih hana yum bak Tuhan. Ureueng malém toh ék, ureueng ileumèe toh ék, watèe toh ék phon geubeue aki wie. Geubeue aki wie, nyan sunnah Nabi. Beuet aki wie toh ék nyan saboh pahala. Saboh pahala geukali 10. Mana dalilnya? Surah Al-An'am ayat 160. Soe peubuet satu kebajikan, maka balasannya 10. Berarti saboh boh laki nyang 10 boh kebajikan. Sigohlom peutamong geuboh jaroe, geukheun doa, buka doa. Bismikallahumma ahya wa a. Nyan doa aja. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Dua boh, dua kali 10, 20. Trok keudeh, meunyoe tatoe jongkok, sunat ureueng agam toe duek, ureueng inong dong. Ha, ureueng inong duek cit beurah-beurah. Toe sunat duek, ka lhèe boh, lhèe kali 10, 30. Trok ulèe tatoe, trok èk, trok èk, trok ulèe, ka peuet, peuet kali 10, 40. Adalah meudeungoe istibra. Nyang sunat Nabi, 50, lima kali 10, 50 ka. Nyan mantong lam toe. Teubiet na tinun, kana, enam kali 10, 60. Boh jaroe meudoa, "Alhamdulillah, azhaba anni adza wa afani," tujoh, tujoh kali 10, 70 kebajikan. Nyan baru toe. Na ka toe siuroe simalam, 10 ka. Tanah leukat pada bumi. 70 kali 10, 700. Nyan baru toe. Na ka toe siuroe simalam 10 goe. Ka keu 700. Na ka toe lagèe geuyue Nabi. Seulama umu 50 thon. Neukali laju 700 kali 50. Nyang keujeuet ureueng dudoe singoh paleng le pahala. Toe, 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 toe. Pakon ka na meupeubuet ibadah ngon ileumèe. Meunyoe na ileumèe dumpeue dan buet cit ka sah, taéh malam, Nabi kiban geuéh. Ilong lam kitab hadis Imam Sunan Tirmizi, Nabi sigohlom geuéh. Hai mak meutuwah, watèe geuéh Nabi geukheun qul hu, geupluh bak jaroe. Watèe geukheun qul a'udzu birabbin nas, geupluh bak jaroe. Geukheun qul a'udzu birabbil falaq, geupluh bak jaroe. Barô geurahom bak muka, geupluh bak jaroe, geupluh bak tuboh. Barô geuéh, sigohlom geuéh. Kira-kira teungoh Nabi geukheun surat Muluk. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Geutanyoe, Nabi, meunyoe teungeut, han teungeut ilèe, meunyoe gohlom abéh geukheun surat Muluk. Geutanyoe asai ka tabeuet. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Asai ka beuet, cit ka teungeut. Di asai sangat TV, aba-aba dah. Tiga-tiga TV nonton dan nonton dan nonton TV. Pakon? Karena memang seumangat untuk peubuet ureueng. Nyan mandum-mandum meutuléh lam hadis. Meunyoe tanyoe jeuet beulajar, jeuet tameurunoe, pada akhirnya lé geutanyoe mengerti bahwa Rasulullah itu benar-benarlah suri tauladan kepada kita. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, keu ureueng-ureueng beuet meuneugaséh. Lam hadis Sunan Imam Tirmizi neukheun lé Rasulullah, "Khairun nas, sebaik-baik manusia, wa khairu man yamsi ila wajhil ardi." Seugah-gah ureueng agam nyang jak di ateueh rhueng donya, itulah ureueng-ureueng nyang na ileumèe agama. Pakon, manakala dia mengajar anakmu satu huruf, maka lepaslah tiga orang dalam neraka. Soe nyang peurunoe sidroe aneuk miet, lhèe droe ureueng tamong lam syeuruga. Soe nyang tamong phôn, itulah ayah dan pamannya. Soe nyang keudua, itulah anak nyang jipeurunoenya. Soe nyang keulhèe, ureueng sumeurunoe, ureueng peubuet. Nyan dum hikmah meunyoe tanyoe gaséh keu ureueng malém. Nyang keujeuet keu ureueng-ureueng beuet hai mi, pimpinan-pimpinan dayah, keu gurèe-gurèe teuseumeubeuet di uroe Jumat. Asai ka keuneuk, nyan neupeusapat, di ho keurukoh na ija. Toh gurèe, asai ka keuneuk, nyan pasoe beulah kada, na ija. Jadi tanyoe pih wali-wali santri, na gurèe-gurèe aneuk miet, asai lewat inan bak keudè kupi, nyan tahôi teungku-teungku aneuk miet. Piôh teungku, piôh teungku. Tamat bak jaroe gabu. Tabi i-i, tabi pue-pue. Tayue jép teungku nyang galak, pajoh teungku nyang hawa. Teungku pajoh, teungku jép teungku nyang galak. Asai bèk leubeh dari leubeh. Teungku geuneuk ramah apang dan waktu tahan jadi. Beusayang teungku ureueng buet. Pada akhirnya pakon, karena aneuk-aneuk nyoe kheueh calon geulantoe geutanyoe. Meunyoe nyoe buet nyoe kureueng, geugaséh keu teungku pih hana, nyoe aneuk-aneuk nyoe pih han akan berhasil. Sebab lam kitab Ta'lim Al-Muta'allimin na neupeugah, ka neukheun, sidroe ureueng meunyoe sayang keu ureueng malém, nyan insya Allah aneuk pasti jeuet ureueng malém. Meunyoe aneuk han jeuet ureueng malém, yakinkanlah ada keturunan dari dianya yang akan menjadi orang alim. Han malém bak aneuk, pasti malém bak cucoe. Nyang keujeuet pakon aneuk-aneuk geutanyoe mi hana beutôi bak neubeuet, karena memang lalée ngon HP. Nyan salah satu faktor uroe nyoe. Idroe mak jeuet neujak beuet uroe Jumat. Idroe ayah jeuet neujak beuet bak malam nyoe. Masjid hadir, pengajian meunasah pun diikuti. Tapi aneuk lam buet dosa, nyan droeneuh kheun dai. Adaya. Dayus. Nyan mi meu'ah lôn peugah, nyan HP lagée kamoe pakai Android nyan, nyan cukup mudah akses. Nyan na saboh aplikasi WA itu, WhatsApp. Nyan cit tamulôh-lôh droe teuma. Meuseu lôn kuku, aneuk agai kuku, Nyan droeneuh inong inoe, nyan jimeungieng-ngieng. Meunyoe droeneuh teungeut lam kama nyang meungieng-ngieng nyan mi. Meu'ah, meu'ah that-that. Jeuet lôn bri peumahaman. Ikheun lé aneuk agam di luwa. Buka dong sedikit, buka. Lagi-lagi dong, nyan kon boh dong-dong, boh-boh u dibuka. Nyan TikTok bak HP. Malam lalée ngon HP, mèt bobok deh. Mèt tidur deh. Ibalah lé inong, mèt, mèt bang. Nyan bak HP. Na murit lôn teumé HP, meutuléh inan bak peusan singkat. Hai lôn teupeu arti, lôn pike basa Inggréh. Lôn lok kamus pih hana mupat makna. Lôn pike basa Arab, lôn lok kamus pih hana mupat arti. Kok panyang lôn peugah bak peusan singkat, sang-sang pageue-pageue meunasah ubak. Meunoe meutuléh mi, cukôp panyang lôn peugah lé aneuk agam nyan. Meunoe peugah, muah. Tapi dah hana teupeu buta nyan. Meutanyong bak ureueng, ureueng nyan pih kengkeng hana peugah. Nyan wak HP. Cukôp bahaya HP. Idong dan cok HP nyan tuléh nyan. Open. Ingat lagi, kilok-kilok kueh uroe raya. Nyan payah jak kursus buka HP. Nyang keujeuet hai mak, meunyoe aneuk hana buet, nyan ulée kuto. Droeneuh ureueng inong, hati-hati. Ulée droeneuh beda ngon ureueng agam. Adak panyang that geujak sikula, idong antena hana panyang. Cit ka meunan geupeugah lé Tuhan, na keukurangan bacut bak IQ droeneuh. Es lhée jeuet, ulée na ujong-ujong es ngon. Ureueng inong mak meu'ah, até ureueng inong ka hinoe. Até ureueng inong bak punyueng. Meunyoe gét tapeugah, nyan pasti seumati. Meunyoe gét bak tapeugah, nyan ureueng inong pasti geudeungoe. Nyang keujeuet kheun lé ureueng tuha, até ureueng inong bak punyueng, até ureueng agam bak mata. Nyang keujeuet meunyoe ureueng agam nyang geuteubiet u luwa, geungieng aneuk gob, ingat keu aneuk droe, geungieng peurumoh gob. Dua peurumoh droe. Maka peureulée tajok bak beuet aneuk teuh. Nyang tari-tari tajok bak aneuk nyang beuet. Nyang inong-inong beulagak-lagak, nyang agam-agam meuganteng-ganteng, beucarang bak sikula. Bék nyang hana gét deuh meungieng tajok bak beuet. Ijak hana saré, nyang keudeh u dayah tajok. Pakon hai lagak-lagak tajok bak beuet, nyang tari. Watée woe, iseumeubeuet, jih lagak nyang agam nyan, jih ganteng, baréh kitab ka, syarah hadis meuri, peurawi hadis iya pai, iseumeubeuet mantap, aneuk inong ramé-ramé jak beuet, ipeugah bak ngon cukôp lagak teungku, kajak yue, ka teungku jeuet geulinto teungku. Meuriti keu teungku iduek aneuk inong, iklek-klek mata, teungku-teungku salah baréh. Nyoe nyang kureueng-kureueng hi laju bak beuet, nyang inong-inong meunan cit nyang tari-tari bak sikula, kon keuneuk tham sikula. Kon. Tapi nyang meutungki-meutungki keudeh u dayah. Na muphom buleuen ubé na bilék bak tungki. Nyang ubé-ubé droe peulakén keunoe u dayah taguléng. Tapeugah nyan lagot, padahai lagot ilée droe peulakén. Pakon nyan lagak-lagak bak beuet nyang tari-tari bak beuet. Pakon na udeb Islam. Pakon na ibadah agama Islam. Keupeue? Sehingga ketika na aneuk saleh, ada teuéh droe singoh hai mi jeuet keu jeunazah, maka aneuk nyan tampil sebagai imam nyan. Droe teuéh abu ka jeuet keu manyét, aneuk nyan seumanoe. Ipeutamong bak teumpat seumanoe, meusapat inan adoe-adoe aduen. Ikheun lé aduen nyang na beuet adék mat ayah. Droeneuh mat lagoe nyoe, ipleu iuet lé aduen, doa pih ka mupu. Irahom muka, trok bak dubur, biasa meulapék, tapi ka na teuingat dikeue ureueng chik. Ureueng chik lôn treb that bak uet tuboh lôn. Iuet ju jaroe lapék ék droe, meujaroe hana payah lapék. Nyan ipleu tuboh, ipeukafan, ipeuduek, idong imum salat jeunazah. Dia tampil sebagai khatib khutbah ceuramah jeunazah nyan. Luar biasa. Trok bak jak ipeutron, itron lam uroe, icok tanoh peuet boh cak, na doa geupunoe lam hadis. Ikheun doa nyan ipeuduek bak cak blah nyoe, bak cak blah nyoe, bak cak blah deh, bak cak blah deh. Andai kata na keunong cinot 50 goe, wak doa nyang diikot ka na kai teupeu bak beuet, nyan ka kureueng azeub lé droeneuh ureueng chik. Alangkah beuruntung meunyoe na aneuk saleh. Óh lheueh geutanyoe óh di ini tu, dia tampil sebagai peundoa nyan. Hinan keuh barô sadar, hana meuyum harta nyang manyang, hana meuyum geudong nyang mewah, hana meuharga bak masa nyan nyang peue nyang tamita. Cit tok aneuk nyang saleh bak masa nyan barô takira. Inilah keberuntungan kita meunyoe na modal paling besar dalam hidup ini, itulah anak-anak yang saleh. Dan aneuk nyang saleh nyan hai nyoe han akan lahé dari geudong-geudong sikula, han akan lahé dari geudong saboh geudong keu geudong laén. Tapi aneuk nyang saleh nyan akan lahé, yang pertama dari didikan orang yang tua, yang kedua dari tempaan guru-guru yang luar biasa. Aneuk beuna bak beuet, aneuk beuna bak sikula. Sikula penting, tapi beuet jauh lebih penting. 7 thon tajak sikula, meunyoe maté meu'ah hana pat cok pahala, meunyoe gohlom glah pat deu'i. Tapi 7 thôn tajak beuet, meunyoe maté teungoh tajak beuet lah lhèe, 3 thôn bunoe Allah balah. Pakon kareuna mita fardhu ain. Ulôn jameun nyoe hai mak, lapangan kerja semakin sempit, meunyoe biet-biet takarab ngon gula, nyan payah tapeudong kantô ma tasaboh. Hana lé kantô. Ulôn gula rumoh sakét mandum tapike cit ija kafan deungon meujak-jak. Maka neubeuetlah, aneuk miet beuna beuet beuna sikula. Idon teuéh teubujur kaku, doa jih trok geupeutrok lé Allah. Inan keuh barô teupeue. Rupanya hana meuyuem nyang laén. Beutôi keubiet hina lam donya wab hana hareuta. Hina hideh bak Tuhan cit tok wab hana ileumèe. Cuma lagèe lôn peugah bunoe hai mak, hina-hina lam donya cuma 30 thôn. Susah-susah lam donya pih hana trok 40 thôn, tapi susah-susah lam kubu watèe teuéh. Meunyoe geutinut ka keuh meuribèe-ribèe thôn, nyan bangkét meunyoe susah lam uruek, leubeh susah lom watèe jak bak padang mahsyar. Nyan jiôh dan jiôh dan jiôh. Sungguh alangkah amat sangat susah yang akan kita rasakan meunyoe hana ama nyang meusabar. Maka salah satu bentuk pangkal di samping droe beuna amal dan ilmu, maka hadirlah anak-anak yang saleh, yang anak-anak yang saleh nyan akan mencerahi kehidupan kita. Nyoe keuh nyang meunyoe that aneuk nyang saleh, berarti droe udép lam donya teumasok rugoe leupah lagoe nyoe. Meunyoe na aneuk saleh, adak teuéh teungoh lam uruek, doa neupeutrok, doa neutueng lé Allah, hana payah sortir lé. Meunyoe laén-laén nyang doa, nyan payah geuseleksi lé Allah. Kiban syarat-syarat doa, kiban ikheun lé ureueng meudoa, toh-toh peue-peue nyang pajoh lé ureueng meudoa, pakon doa agak meupeunténg bacut. Tapi meunyoe aneuk nyang meudoa, hana teuntèe lah hana ikhlas. Meunyoe meudoa bak lôn, kadang lôn kureueng ikhlas. Ulôn nyang meudoa, meudoa lôn nyoe. Sira doa, jeuet na bu gurèe. Meunyoe bu gurèe teuga meudoa. Meunyoe timphan laén doa. Tapi meunyoe aneuk droe meudoa, bu gurèe hana bu gurèe, timphan hana timphan. Kareuna doa aneuk keu mak, ikhlas that-that. Pakon kareuna aneuk nyan darah bak mak. Saboh darah lam pruet gobnyan taduek 9 buleuen, 2 thôn tajép susu gobnyan. Meunyoe han tabalah ngon ikhlas, hana lah guna geutanyoe aneuk udép lam donya. Dan aneuk nyang lagèe nyan han meurumpok, hai mak meutuwah, meunyoe hana lam ileumèe agama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana Tuhan seulaén Droeneuh, ya Allah, Droeneuh Tuhan kamoe. Kamoe lagèe miet nyang hina-hina. Panyang umu neubri lé Droeneuh keu kamoe, ya Allah. Panyang pula ngon umu Droeneuh bri kamoe peubuet-buet desya. Dum, ya Allah, nikmat neuroh keu kamoe. Dum pula, ya Allah, ngon nikmat Droeneuh bri kamoe kufur keu Droeneuh, ya Allah. Neupeuampon, ya Allah, desya-desya ayah ngon poma kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe. Neugaséh, ya Allah, mak kamoe. Sebagaimana gaséh gobnyan nyang ka neubri keu kamoe, ya umat saubeuet. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neupeumulia mak ngon ayah kamoe, ya Allah, kareuna ureueng nyan dua ka lheueh neupeumulia kamoe, ya umat saubeuet. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neuangkat deurajat mak ngon ayah kamoe, ya Allah. Kareuna beureukat ureueng nyan dua, ya Allah, ka teuangkat deurajat kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, hana pat laén kamoe meulakée, meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meugadée. Droeneuh Tuhan kamoe, ya Allah, kamoe lamiet nyang hina-hina. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neupeuampon desya-desya mak kamoe, ya Allah. 9 buleuen kamoe duek lam pruet gobnyan, darah gobnyan, ya Allah, sibagoe meunoe makanan kamoe. Neubalah, ya Allah, jasa mak kamoe, ya Allah. Neubalah jasa mak kamoe, ya Allah. Trok bak ié serta ék kamoe neuôt. Neuseumanoe kamoe. Bak neupeutroe kamoe droeneuh deuek. Bak neupeudeungoe kamoe droeneuh han sép deungoe. Neupeuamphon, ya Allah, desya-desya mak. Neugaséh, ya Allah, mak kamoe. Kareuna ureueng nyang ka lheueh neugaséh keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, hana pat laén, ya Allah, kamoe peulakée. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah. Hana pat laén kamoe meugadée, ya Allah, meunyoe kon bak Droeneuh. Droeneuh Tuhan kamoe, ya Allah. Kamoe lagée nyang hina donya. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, syeuruga Droeneuh cit ka lagak. Syeuruga Droeneuh cit ka tari, ya Allah. Neupeutamah lagak, neupeutamah tari. Neupeutamah maya kamoe lam syeuruga Droeneuh. Ya Allah, ya Rabbi. Andai kata mak kamoe, ayah kamoe mantong na nibak uroe nyoe, neubri, ya Allah, panyang umu, umu nyang beureukat. Neupeuseulamat iman, ya Allah. Neupeuseulamat Islam, ya Allah. Neubri, ya Allah, maté di dalam taat, dalam husnul khatimah. Ya Allah, ya Rabbi, andai kata mak ngon ayah kamoe malam nyoe ka hana lé. Malam nyoe kadang teungoh na aseuk, teungoh na sukon, teungoh digop lé bumoe, teungoh meusapat deungon rusoe uleuen. Neupeucarông, ya Allah, di antara keudua lambông mereka. Neupeujiôh, ya Allah, di antara keudua rusoe mereka, ya Allah. Nyan mak kamoe, ya Allah. Nyan ayah kamoe, ya Allah. Ureueng nyan, ya Allah, nyang intat buet kamoe. Ureueng nyan, ya Allah, nyang duek kitab keu kamoe, ya Allah. Neugaséh mak kamoe, ya Allah. Neusayang, ya Allah, ureueng kamoe. Hana pat laén kamoe meulakée, ya Allah. Hanya kon bak Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe. Neupeuamphon desya-desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Gurée aneuk bak kamoe. Gurée nyang ka peudaté bareh kitab keupada kamoe. Sekiranya bukan karena jasa mereka, mungkin, ya Allah, kamoe lagée nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, Droeneuh Maha Peungaséh, ya Allah. Droeneuh Maha Peunyayang, ya Allah. Neupeuseulamat, ya Allah, iman serta Islam nyang na nibak malam nyoe dan di kamoe. Neubeurkahi umu kamoe, ya Allah. Neubeurkahi ileumèe kamoe. Neubeurkahi keuseuhatan tuboh keupada kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe. Bèk neujadikan lôn, ya Allah, sibagoe ureueng-ureueng nyang neusabda lé Droeneuh akan kamoe lihat pada suatu masa di hari yaumil kiamat. Mereka ada orang-orang yang mengambil gunting dari api neraka, mereka memotong lidahnya sendiri. Sehingga bertanyalah penduduk padang mahsyar di kala itu, "Siapa dia, ya Rasulullah? Bukankah mereka itu orang yang hebat di dalam dunia? Bukankah mereka itu orang alim, orang yang memberi nasihat kepada orang lain? Mengapa mereka memotong lidahnya sendiri, ya Rasulullah?" Rasul menjawab dalam hadis tersebut, "Itulah mereka, orang-orang yang menyampaikan kebaikan kepada orang lain, sedangkan dia tidak mengerjakannya." Bèk neubeujeuet lôn, ya Allah, lam golongan ureueng-ureueng nyan, ya Allah. Neubri, ya Allah, nyang trok jak bak mulut lôn, nyang ék lôn peubuet. Bèk neubri, ya Allah, nyang ék lôn peubuet. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وقهم فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم أجرنا وإياهم من النار. اللهم أجرنا وإياهم من خطاب النار. Allahumma bi akhir suratil Fatihah wa sirril Fatihah, ya farijal hammi wa ya kasyifal ghammi, ya man li ibadihi yaghfiru wa yarham. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Neutôb, ya Allah, bak mata hati kamoe nyang na nibak malam nyoe. Donya nyoe siat, sehingga kamoe leubeh sibuk meupeusiap diri kamoe meuwoe meurumpok ngon Droe, ketimbang laloe hati kamoe ngon donya nyoe. Neutôb bak mata hati kamoe, ya Allah, kehidupan akhirat leubeh berguna ketimbang kehidupan lam dunia yang cuma sesaat saja. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi.